Siyot bado e no are. Goda sej oye ekka sode. Nokkun goda para jiyo. Bado e no are sana je dole hebar. Sana je dole haboribo de. Nonjo ajo haner, piyaj solde solde jane haner. Ei, rong agon, aro asuli. Ada age. Ada age. Ono to bostai ki? Icche bere re, tobo suli hebong iyan. Ei hagoji, amana, sene bul. Jana video man neyo hane. Eh? Sok buji buji video gorette. Sok sok no hani. Ebon noyo dorong, so mani. Accha, se dala mara mor sok mani mare gi. Shraddhaban dayok dayikani, tumi jara jara olode degor, mui tomare olode, punnarthiuni olode ecche hub hosto gotton, hille olode shraddheyo Dharma Sisyo Bhante olode Buddho Mela guribo. Buddho Mela bolte 108 pot bele, 108 pot bekkani olode. Ma. Sogo pani bore didi tar. Turi te nuare. Mane, sokko no huri okkore yori nuarong, peyajo rossani olode sogot pore edi, sogo iyet okkore sogo pani ejede. To, punnarthiuni olode ecche olode hub hosto gotton, hille olode bhante olode 108 pot bele, pajon ton, mane pajon ton rana bajede de idu, Sadhana Purlo mili sidu. Te tumi jara jara hobor no pao, tumi hille binye jadi gurinei eccho, ar ham olode sagor age, ham bol di pariba. Te haron pajon tonani ranode olode manujo bej lagibak de hamani gotte. Te ecche olode hidu hidu ecche piyaj hudodon, mane tonani ja paron olode hudodon, hudi hudi ragadon. Olode hudi hudi ragadon, toi hille jate ekkena ham home para. Toi, jara jara olode hobor no pao, mo video bo sine ekkena tumi hille ekkena punyo onusthanot ongshogrohon guribagi. Ar 108 pot olode ami sochorachor Biju, mane amar Biju, mane Biju eleyo ami sochorachor pajon ton rani de olode 108 pot olode jibonot no rani de. To 108 pot mane do hobor po, siyan daru ijebe ham guribo. To tumi jara jara hobor no po, tumi olode hilde ene olode tumi se daruan nejebagi, punyo buji lobagi, bhante tomare ashirbad dibo, nuo bojoro upolokke. To bekkune olode punyo holabot ekkena jade jadi gurinei ekkena lummogi, hamot ekkena bol dogi, je jedok pare ekkena ham bol dogi. Hi age? Ebore bongi dijone. Na hene porebo. Ha, ei so, finally olode ebo bohut bagi age. Iyeni bana sakkani ekkena, mane ek pot, iyen ekka obon, ekka obon, ekka guri puttonne de. Indiyo so. Se bade age. Ei ye. He, indi so bajar hodokkani utti. Ei bajarani so hodokkani bajar utti. Mone hoide, ei ye. Hodokkani bajar utti. Te mone hoide Rajbono Biharot do mone hoi Moha Songharanot edokkani bajar no udi. So, eto bajar utti, eto purimane, mane eto purimane sobji olode manuchchune, dayok dayikani olode eto purimane sobji olode dan gocchonni. Hobar moto noi, ei je so, nana ba utti. Aro toge toge suppano jatte iyani goda tole tole olla olla puribo, aro hiju hiju bagi tar mone hoi ijebot je. Aro bohut iye age. Gom suhobor, suhobor. Ekkan gom dhormiyo suhobor bekkunore janei di jar. Sadhanapurot Buddhogunore sukkurbare gade debo, sibor bodoledi obo. Se somare sroddheyo Jogasiddhi Bhante Hedarmarat 108 prokar kondo torani nei manuchunore ashirbad de. Iduyo Sadhanapurot 108 prokar tori pot dinei di, gondo dinei di, sabji dinei di, ekkan tori torkari gondo torana obo. Jatto atto se dinei jei, senne ashirbad lobar mone hoi je jen pare, haja torkari dinei di, Brihospotibare gojei di paribegoi. Ebong gojei di no parleyo, sukkobare onusthanot Sadhanapurot ebatte bekkunore asirbad de or. Ei hoboran bekkunore janei dila, jara jara video bor sor. Ei hoboran jana jani guriba, jette Sukkurbar Sadhanapurot onusthan obo, nuo bojor onusthan. Nobogroho Sutro Buddho pujo, Sibili Buddho debo, Buddho onore sibor bodole diya obo. Uguredi je Nagraja Buddho age, tareyo sibor bodole diya obo. Buddho onore gadi dena obo, ami puron bojorot gadi dena, nuo bojorot no tangori. Lumbini Bonot guritte, Sadhanapurot guri no tangori. Senatte Sukkurbare se onusthan obo, bekkunore hobor asirbad diyor.